Tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachinai pa 10 August 2023. Ndipo mpingo watu wa Katolika tikuchita chaka a feast of St. Lawrence, Deacon and Martyr. Ndipo mawu atu oyamba achokera mu kalata yachiwiri imene Paul analembera kwa Korinto mutu 9 ndime ya 6 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Lamek Chibwira kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo utenga wabwino kuchokera mu mtenga wabwino monga adalembera Yohane mutu 12 ndime ya 24 mpaka 26. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director a Lunta Television. Mawu oyamba. Mawu amkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto. Akorinto 9 ndime ya 6 kulekeza 10. Abale, nkhanitu ndi iyi: odzala pang'ono adzakololanso pang'ono, odzala zochuluka adzakololanso zochuluka. Aliyense apereke monga momwe adatsimikiziratu mu mtima mwake, osati ndi chisoni kapena mokakamizidwa, pakuti Mulungu amakonda wopereka mokondwa. Mulungu angathe kukupatsani madalitso onse pakulu, kuti nthawi zonse mukhale ndi zokukwanirani inuyo, ndipo zinanso zochuluka, kuti mukathandize pa nthawi zonse zabwino. Za munthu wotere paja malembo akuti, wapereka mphatso zake molowa manja kwa anthu osauka. Chilungamo chake nchamuyaya. Mulungu amene amapatsa mbewu kwa odzala ndiponso chakudya choti adye, adzakupatsani mbewu zoti mudzale ndipo adzazichulukitsa. Adzachulukitsanso zipatso zake za chifundo chanu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtengo wabwino woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu 12 ndime ya 24 mpaka 26. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kunena zoona, mbewu ya tirigu imakhala imodzi yomweyo ngati sigwa mu nthaka nkufa. Koma ikafa imabala zipatso zambiri. Munthu amene amakonda moyo wake azawutaya, koma amene sayikapo mtima pa moyo wake pansi pano azawusungira ku moyo wosatha. Ngati munthu anditumikira ine, andisatire. Motero kumene kuli ine komwekonso kuzakhala mtumiki wanga. Munthu akanditumikira ine, Atate yanga azamulemekeza. Mtenga wa Ambuye. Pa mawu amene tawamva
komanso chaka chimene tikuchita lerolo chaka cha St. Lawrence Deacon and Martyr. Ndikutengapo maphunziro awiri. Phunziro loyamba: never lose your cheerfulness even amidst tough moments. Osataya chimwemwe chako ngakhale ukudusa mzowawa. Zimanenedwa kuti where are you Lawrence, mene ankamupa nkumuzunza anamuyika pa moto ngati pa brai, ndipo anayika moto, ndipo amamukazinga, ndipo anamuyika mbali imodzi, atamukazinga nditu mbali iyi itapya. Humorously anawuza amene amamuzunzawa kuti ayi kuno kwateka, tatembenuzanisoni mbali ina. Never lose your cheerfulness even amidst tough moments. Kodi adani athu amafuna chani kwa ife akama panga zimene amapanga? What do our enemies want to see? Certainly ndani amafuna kuti aone ukulira misozi. Ndipo akama kunena izi, akama kuzunzani izi, ndizi chimene cholinga chimene amakala nacho behind the back, nkuti iweyo akuone ukulira nditu kubuula. Choncho kuti ndi agonjese adani yangawa nditani kuti asaone misozi yanga. Never lose your cheerfulness even amidst tough moments. Ndipange zoteeka ngakhale ndikudusa mzowawa, ndipitirizebe ndikuona ndikupanga zimene ndizokuti izizi zinditandiza kuchoka mu mavuto, ndipo chimwemwe changa wina asandilandeyi. Chifukwa ndikayamba kulira nkutaya mtima ndagonja, ndipo adani yanga andigonjesa. Phunziro lachiwiri: the formula of success is easy. I reap what I sow. Kuti ndipite patsogolo ndipo ndipambane pamoyo pachi chonse chimene ndipanga, chinthu chimodzi ndiyenera kupanga: kuzindikira kuti ndimakolola zimene ndimadzala. Tikamva mawu oyamba ndi zimene tikuzimva, komanso utenga wabwino, zonse zikupereka utenga umodzi. Ndi timakolola zimene timadzala. Utenga wabwino ukutilozera kuti nkango umira nkupanga zimene ndikuona kuti nzosangalatsa tupiriri, moyo wanga ndizautaya kutsogoloko. I reap what I sow, and that's the formula of success. Nkafuna ku landira zabwino ndiyenera to sacrifice. I need to sacrifice something for me to get something of greater value. Ndikasanka kugwira ntchito pang'ono, wodzala pang'ono azakolola pang'ono. Nkayamba kulima munda ndingofikako 9 koloko, ikamati 10 ndati zuwa la nyanya ndipite ku nyumbako kaye ndibwera mawa. Chabwino ndikamadzala ndidzala kamunda pang'ono, ndikakolola pang'ono, ndipirire njala ikamandi wawa ndidziwe kuti inenso sinadzali zokwanira, ndipo ninazimvera chisoni. Njalayo sindimvera chisoni. Ana asukula amene tili pa holiday nkumangoti basi nkungoyenda wadzuka mamawa nkacheza kwa che mwonoka, mawa nkacheza kwa che mulomole, mawa ndukacheza kwa nzanga che saiti, ayi nkuja ndukacheza holiday yonse kuyenda. Ukamfusa ufuna zakalecha dororo. You're practicing to be an idler, not a doctor. Ayi ufuna zakale wansembe. You're practicing to be an idler. Wongo enda
osaticho ndasemba ngata mango enda madotola ngata mango enda. In short, the training I give my life now is what I will reap in future. Ndikamati ndifuna ndikali dotolo sindikutenga nthawi yoti ndiwerenge at least ndikokere holiday imeneyi pa zinthu zimene sina pange bwino the last term ndingoyenda pano. Certainly izi zingokhala mmaloto mwanga basi koma sizikwaniritsidwa. I reap what I sow. To get something better which I look up, I must sacrifice. Pali kankani kamene amanena sindudziwa ntakozo kuti konza mati pali kanyama kena amati chameleon. Mchichewa olo utandikwa pula nkuku ndi kugubuduza chameleon sindudziwa ndichani koma mwadziwa chameleon. Akuti chameleon ikafuna kuti ikale ndi tiwana tina iyo imango pulika. It just bursts and then it has kids over the other young ones. It's a sacrifice. This one makes to give life. I must die to the self. I must sacrifice something greater for me to get even things much, much greater. The formula of success is I reap what I sow. May God give you the grace. May He give me the grace again to live today better than I lived yesterday. Amen.